Aquí les muestro esta hermosa lavadora plegable que además es portable para que la puedas llevar súper fácil. Tiene 2 modos de lavado y uno de secado. Comenzamos por este. Cerramos el conducto de drenaje antes de comenzar. Luego agregamos el agua, dejamos presionado para que inicie. Añadimos la mitad de jabón. Y aquí comienza el proceso fantástico de ver que tu ropa se lava súper fácil. Puedes llevarla a cualquier lugar o tenerla para lavar tu ropa interior en casa. Luego viene el proceso del secado, que no te olvides que es el tercer nivel para secado o deshidratación. Amo compartirles productos tan diferentes como estos, así que si quieren descuentos, ahí tienen mi código, búsquenlo en la app de Ti.